Hujan besar, hujan kawan, hujan. Ini perjalanan ditunda dulu, hujan besar. Angin kencang juga anginnya. Waduh, ini takut. Diberhentikan dulu ini di simpang di Polsek Kiara 2. Yang ke kanan, belok kanan arah ke Surade, ujung Genteng. Yang belok kiri ke Jampang Tengah, tembus Panggel Seran, Sukabumi. Hujannya deras banget ini, sama angin besar. Takut ini perjalanannya kawan. Diberhentikan dulu di sini istirahat. Oh, anginnya. Hujan badak ujung angin paur. Takut ada pohon yang tumbang ini. Diberhentikan dulu di sini sebentar. Biar agak kecil dulu hujannya. Ini yang di atas Polsek Kiara 2. Aduh, nggak kelihatan ini kacanya. Gelap. Banyak juga yang istirahat tuh, takut di belakang pada ngutuy berhenti. Oke, sekian dulu kawan. Oh, buburnya Yan kira tanah. Oke, gede. Oke, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.